Мог бы на месте объяснить. Вы ищешь барыш, война бабош барыш. Но царь шейтсак хатса ищешь ханшилды, а? Табах барыш, сехот камялыш дикса, сехот самбозы бор, сехот изда бор, ворна табах сон, багафет, ваша после ханзы подтвердит мадрисона. Планы ворсак сих завод. Десятки раз я сегодня разъяснял. Подел я ту бакац, новости ушел, садах мы походу делка на демонстрацию. Продаем родину. بومت آسنا وكحيي خد ساجور خطقنا يميتين كل آيات وآخر بومت كيوتسي آسنا وكيوتسي قدر دوتسي أو كل آي يوكرو وزه أخوات ده دوزو غرانيتسي أخوات دوزو أتمني ديا أتزوات ديا صولتي عشكي سأتويتستو شي كورم از специалистыш. Ученый, пара, хоть Муса, хоть Янди Юда, хоть Нурдин, хоть уж берегиш хабулу бят, уж ахуш бят. Старейшины с каждого тейпа хавиха, мержой, цечой, цикшбяха, нах, царство, хамхуш ба, нах, доказательств. Чуртышка хажа, мало тейп мча, нах, табех ба. Из информации айла. Вирт дуацериш, алым нах ахуш бят. بيخ أبواتش شو وش ده هرد عند وينقي إس كميسي حيا بوخ حبي بوه بوخ حبي شو ده ياخذ ثاني صار تقول يا أخي شيء وتدخل يجي هذا لقى أخ أفريقيا ده غرانيتيري وغرانيتسا مخ لازم بأن